Sing kéto sing maksud mémé, cutet mémé sing setuju. Kal mamadék sing ménak, sing setuju mémé. Nah, mémé sing setuju, nah cakal makaad ini, nah, mana, mana? Masa ulian ngenah nak wani tutunané. Kanti sap ya ngulah tipat ulian kasmaran ta nyén nawang. Wan. Wan. Kéto itung mawané. Péh, dong pongah juari cai mawané. Kita bangga penuh ini. Kita hanya sedih banyu ngincen tau nah. Jatuh cinta aja lagi. Wah, pada nepok ni, tapi engkén kena. Kal gisiang aji sumayan mawané nyén. Mawan mau sumaya cara raos mawané mara to kal ngaé anak ayu bagia di tubuhan mawan. Nan entah apa ja kalangon mawan. Kalau kéné to. Nak i ayu aji ja ngenéng ardi ya. Ukud ya ka gisiang ban aji. Wala keneh ya pang seken-seken jati-jati aji nawang. Tresna seken ké mawan apa mawan kan tresna kéné.